Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, театр царды айдӕн у. Театр цадӕмӕн нӕ вӕййы, уӕд цы наци вӕййы къахыр. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Курдиатджын актертӕй хъӕздыг у нӕ республикӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл драмон театр дӕр. Уыдонӕй сӕ иу у абон налӕвӕрды уазӕг. Слӕуут! Рӕтты слӕуут! Ӕмбал генерал, дӕ разы лӕууынц нӕ горӕты 205 дыккӕгӕм ротӕйы милиционтӕ, ӕд гвардийы капитан, ордентӕ ӕмӕ майдантӕй риуылхӕссӕг, кады грамотӕйӕ хорзӕхджын, нӕ горӕты хистӕры хӕдивӕджы ӕххуысгӕнӕг Къутузты Сувор Наполеоны фырт. Мӕ саби бунтарвыстон наннӕуи хъӕуы. Мӕ хорз цард уыди, ӕд афтӕ уыдис мӕ мад мӕ фыдӕн сӕ зӕрдӕ сӕ сывӕллӕттӕм не хсайдта. Ничи афтӕ хъуыды кодтаид, мӕ мӕ сывӕллоныл афтӕ кӕнӕ исты исты фыдбылыз кӕнӕ афтӕ цардыстӕм, ну, сӕрибарӕй алчидӕр ахӕм ӕддӕ уыдис. Ӕн сывӕллонӕй лӕппумӕ росӕгау галиу митӕ дӕр кӕм нӕ кодта адӕймаг. Мӕ-иу нӕ сыхӕгтӕн, Томайтӕ-иу мӕ сын стыр бал уыди, тӕнгӕ стыр бал уыди, мӕ тӕккӕ фӕндагмӕ зынди афтӕ, ӕмӕ-иу ӕм куы срӕгъӕди, уӕд ӕм чи хъуамӕ фӕлӕууыдаид, мӕ та-иу ӕм бахъуызыдыстӕм мӕ. Иу хатт мӕ сын стыр куыдз уыди, мӕнӕ йӕ быны бабастой куыдз. Ӕм мах ахуыр никӕуыл уыди, фӕлӕ йе фсымӕры лӕппу йыл ахуыр уыди куыдз. Мӕ бацыдыстӕм мӕ куыдзы голлаг нывӕрдтам ме уӕлӕмӕ. Афтӕ куы ма бастам ме уӕлӕмӕ, бӕласмӕ бабастам, мӕ нӕхӕг схызтыстӕм. Нӕхи балӕй бафсӕстам. Ӕн куы рахызтыстӕм, уӕд куыдзы куыд рауагътаиккам, уый нал зыдтам, ме афтӕ ныууагътам мӕ. Нӕхицау хъӕр кодтам нӕхӕдӕг. Вася арӕх ӕрымысы, йӕ райгуырӕн хъӕумӕ хӕстӕг цы нӕргӕ хъӕутӕ уыд, уыдон, кӕрӕдзи ныфсӕй куыд цардысты, сагсур фӕсивӕд дзы сӕрыстырӕй куыд змӕлыдысты, уыцы рӕстӕджытӕ. Мӕн афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд бирӕ лӕппутӕ уыдыстӕм, дыууӕ командӕ уыдыстӕм, футболон командӕтӕ. Гыццыл хъӕу уыди, фӕлӕ дзы сывӕллӕттӕ тынг бирӕ уыди. Мӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕнӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ, кӕнӕ лӕппутӕ кӕрӕдзимӕ фӕхыл сты. Уый дзы никуы уыди, афтӕ. Хъӕуы зӕхкусӕг ныййарджытӕ тынг хорз ӕмбӕрстой, царды ахуырдзинадӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый, ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ цоты раст фӕндагыл бафтыдтаиккой ӕмӕ сӕ ӕнахуырӕй мачи баззадаид. Мӕ мад мӕ мӕ фыд хуымӕтӕджы колхозонтӕ уыдысты. Афтӕ куы зӕгъон, уӕд иумиаг сисгӕ, афтӕ куы зӕгъон, уӕд нахуыр адӕм уыдысты. Ну, афтӕ цыдӕр фыссынтӕ, фӕрсынтӕ зыдтой, фӕлӕ скъолатӕ тынг бирӕ никуы цыдысты. Дыууӕ хомӕ ӕртӕ ӕфсымӕры уыдыстӕм, фондзӕй фондз сывӕллоны. Ӕн хъӕуы адӕм куыд уыдысты, нӕдӕр хъӕуӕй фӕстӕдӕр уыдыстӕм, нӕдӕр сӕ разы астӕуккаг бинонтӕ уыдыстӕм. Ахӕм афтӕ фыдӕбон дӕр дзы бирӕ уыди, алцыдӕр, фӕлӕ мӕ мадмӕ мӕ фыд кусаг уыдысты тынг. Ен сыл куы ахъуыды кӕнын бон цас куыстой, уӕд мӕм тынг дис фӕкӕсын бадӕй, куыд фӕрстой, уый диссаг у. Колхозы цас куыстой, стӕй ма ноджы сӕ хӕдзары куысттӕ, фӕллой дардтой, алцыдӕр, сӕ цӕхӕрадӕттӕ куыстой, мӕ ма фондз сывӕллон дӕр хъомыл кодтой. Вася йе взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ уыд хъӕлдзӕг, ӕвзыгъд алцӕмӕ. Ксуисы астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ зӕрдӕргъӕвд лӕппуйӕ райгонд уыдысты йӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма архайдта скъолайы алы мадзӕлтты дӕр. Райдиан ахуыргӕнӕг уыдис Цхуырбатӕй Женя. Мӕ уымӕй карздӕр ахуыргӕнӕг скъолайы нӕ уыди. Мӕ-иу фыццаг куы бацыдысты, ӕртӕ кълас уыдысты, фыццаг къластӕ, бирӕ тынг стыр скъола уыди. Хсӕзсӕдӕ ученик уыди мӕ рӕстӕджы. Хъӕууон скъола, уымӕй стыр, тынг стыр скъола уыди. Мӕ уыди тынг карз ахуыргӕнӕг. Мӕ-иу йӕхи сӕр равзӕрста ахуыргӕнинӕгтӕ. Мӕнӕ равзӕрста спормӕ ссӕдзӕвдыстӕм райдианӕй. Мӕ нӕ сӕрыл хъуын никуы уыди. Уый гӕнӕн нӕй, мӕ дӕ сӕрыл мӕнӕ гыццыл иу сантиметр дӕр хъуын уа. Фыд мӕнӕ солдаттӕ ӕфтадыстӕм лӕппутӕ иуылдӕр, иуылдӕр, не ппӕт дӕр. Чызджытӕ та, уый гӕнӕн нӕй мӕ нӕ сӕр идӕй бантъикӕй къласмӕ бахызтӕ. Тотойы дӕ сӕр. Ахӕм хорз ахуыргӕнӕг. Мӕ нӕуи, нӕуи уымӕй хуыздӕр кълас никӕмӕ рацыдис. Иннӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз уыдысты, фӕлӕ ай ну афтӕ тынг амонгӕ дӕр хорз кодта. Удыгас нал у мӕрдты рухсагад. Фӕлӕ дзы ӕз райгонд дӕн, ахӕм ахуыргӕнӕг кӕй уыдис, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕджы йӕ адӕймаг бӕсты кодта, фӕлӕ уый фӕстӕ стӕй лӕг афтӕ мӕнӕ сахуыр кодтай, мӕнӕ куыддӕр уӕд. Уӕд уыдис, уӕд ын афтӕ лӕг ахъуыды кӕны. Уый афтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд чи зоны афтӕ мӕ цард афтӕ нӕ раудаид. Уӕдӕй бауарзта кафт, хореографион аивад, цыдис сӕ хъӕуы драмкъорд уыд уырдӕм, фӕлӕ-иу тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыд, кафты фӕстӕ-иу цыганнаг спектаклты иста хайад, уыдон. Скъолайы дӕр нын зӕххид уыдис, афтӕ кафыны зӕхх кружок уыди, фӕлӕ стӕй фӕстӕ Ксуисы клуб, зӕхх стыр клуб уыдис махӕн Джыккайты Хаджумар уым райдыдта афтӕ дӕр хореографӕй кусын. Мӕ фӕндырдзӕгъдӕг уыди, фӕлӕ кафтӕ дӕр хорз амыдта тынг. Мӕ стӕй скъолайы, скъолайы Тъехты Петя нал куыста, мӕ Хаджумармӕ бацыдыстӕм иуылдӕр. Стӕй та уым лӕппутӕ мӕ цахъхъӕнтӕ уыдысты, мӕ бирӕ уыдыстӕм тынг. Дзӕбӕх ансамбль нын симд кафыдыстӕм дӕс порайӕ. Ахӕм дзӕбӕх. Мӕ концерттӕ дӕр ӕвдыстам, нӕхӕдӕг ӕнафтӕ фарастӕм къласты, дӕсӕм къласты куыдыстӕм, мӕнӕ районы хъӕутӕйты дӕр зылдыстӕм афтӕ. Омӕ уырдыгӕй райдыдтон кафенмӕ. Стӕй Хаджумӕ куы цыдыстӕм, уӕд ма дзы гыццыл ӕддӕдӕр-иу сывӕрдтам. Мӕн афтӕ скъуыддзӕгтӕ, пъесӕтӕ, гыццыл скъестӕ, афтӕ цыдӕртӕ-иу сывӕрдтам. Нӕ мӕ-иу сӕ ӕз мӕ Хаджу хъаздзыстӕм. Фылдӕр-иу ӕз мӕ Хаджу хъаздзыстӕм, мӕ ма-иу Хабе дӕр кӕддӕрты Хабе кафгӕ кодта, фӕлӕ уый дӕр кӕддӕрты афтӕ мемӕ ма-иу уый дӕр. Мӕ стӕй уый фӕстӕ афтӕ райдыдтон ацы Стемонӕн ӕрбацыдис ноджы, уӕд Дзӕуджыхъӕуккаг уыди, нӕ Гӕгойтӕ Шота, мастер Ухсага Тамарди, мӕм мах театрмӕ ӕрцыдис кусынмӕ. Мӕ уый дӕр кафынмӕ тынг арӕхстис мӕ. Иу Хаджумарӕн ӕххуыс кодта. Мӕ йын уый актер уыдис мӕ нын ӕххуыс кодта, мӕ иу мӕ Хаджумара сывӕрдта уыцы гыццыл едӕй скъуыддзӕгтӕ ӕртофта нӕ мӕ мын стӕй фарастӕм кълас куы фӕдӕн, уӕд мӕм фӕдзырдта. Шотамӕ мын афтӕ. Дам, чи зоны, дӕ зӕрдӕмӕ тынг нӕ сӕфа, дам, дам, ӕз кӕсын афтӕмӕ, дам, дын уыцы дам, дам, ис нӕ, дам. Дӕ нӕ фӕнды мӕ афтӕ театралный хъуыддагыл дӕ дарддӕр дӕ цард акӕнай. Ӕнӕ лӕппумӕ росӕгъа уӕд нымон мӕ хъуыди тынг афтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ сти, фӕлӕ мӕ хъуыди нӕ уыди афтӕ тынг, мӕ мӕнӕ театралный стейом никуы уыдис мӕ зӕн. Афтӕ куыддӕр, куыддӕр мӕ ныфс тынгдӕр нӕ хостон. Мӕ скъола куы фӕдӕн, уӕд фсадмӕ ацыдтӕн, ӕфсад ӕрыздӕхтӕн фӕстӕмӕ ӕмӕ мемӕ ӕфсады чи уыди, иу ахӕм лӕппу Мӕскуымӕ ацыди ахуыр кӕнынмӕ. Мӕргъитӕй уыди, мӕ мӕм иуырдыгӕй ӕрвыста. Мӕ, дам, уым ӕз ахуыр кӕнын текстильный техникумы. Мӕ, дам, дӕ кӕд фӕнды, уӕд, дам, рацу, дам, сахуыр кӕн. Ахуыры рӕстӕджы мын фӕци тынг хорз лектортӕ. Тынг хорз лектортӕ мын уыди. Мӕ математикӕ мӕны физикӕ чи лӕвӕрдта, уый сылгоймаг мӕн афтӕ, ӕз дам дӕ йас хъуамӕ сахуыр кӕнон. Мӕ дам мӕ нӕ иннӕтӕ хуыздӕр куыд базоной. Фӕнды дам дӕ, мӕ дам дӕ йас сахуыр кӕндзынӕн, мӕ дам иннӕтӕ хуыздӕр хъуамӕ базоной. Ӕй мӕхи дӕр фӕндыди афтӕ мӕ ахуыр кодтон, тырныдтон мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ ма иуеднӕ фӕндӕгтӕ зӕгъӕн, уый уыцы уыцы институты историятӕ кастис, Плиты Исаимӕ чи службӕ кодта, ахӕм, ахӕм адӕймаг. Ӕн истори ӕвзӕр нӕ зыдтон, мӕхи зӕппӕлгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ахуыр кодтон мӕ. Мӕ, мӕ куы базыдта ирон дӕн администи афтӕ. И фарста дам дӕм ратдзынӕн, мадам, мадам мын кӕд сдзуапп кӕнай, дам, дам дӕ афтӕ кӕнынӕн нымайдзынӕн, дам дӕ. Ӕй зӕгъ мӕм, омӕ радта мӕ. Мын афтӕ ирӕттӕй, дам, алкӕмӕй стырдӕр ӕфсӕддон лӕг чи ссис, уый, дам, чи уыди. Ӕрын Плиты Исайы гыццылӕй фӕстӕмӕ рахъуыста Плиты Иса, Плиты Исамӕ. Ӕз афтӕ зӕгъын, бирӕ дзы ис геройтӕ дӕр, хъайтартӕ, бирӕ дзы ис инӕлартӕ дӕр фӕзӕндзӕн. Плиты Иссӕ бӕрзонддӕр ничи схызти, зӕгъӕн, уый зӕгъӕн, дыууӕ хатты хъайтар у, стӕй монголты хъайтар дӕр у, зӕгъӕн, афтӕ фӕдзырдтон, афтӕ мӕ цы уыди еды бӕхджын ӕфсады хистӕр куы уыди, афтӕ фӕдзырдтон иуыл дӕр мӕ. Ам афтӕ хъуыста, лӕмбынӕг мӕ фӕхъуыста, фӕхъуыста мӕм, стӕй афтӕ хорз. Ен та, дам, дын радзурдзынӕн Иссӕйы тыххӕй, цӕмӕй, дам, ӕй ды зонай, куыд ирон афтӕ. Мӕ мын афтӕ афтӕ ӕндон бӕхджын ӕфсад нӕ хъӕлӕбо къӕдостӕ дон стӕмӕ дон хъӕлӕбофтӕ чи косорозы кудорозофтӕ цыдӕртӕ мӕ доми офтӕ иттӕ мӕнӕ цатыры мидӕг. Доми уыдысты сӕхи дофсынди командиртӕн сӕхи цатырмӕ дам уырдыги рахызтис, Плиты Иссӕ. Мӕ доми куыддӕр рахызти, афтӕ доми бӕхӕй. Адӕймагӕй иууылдӕр дам ин ссабыр сты, иууылдӕр. Мӕ дам, мӕ дам афтӕ базыдтон дам, ӕрахызти. Мӕ дам сразу алчидӕр, мӕ цыдӕр хъуамӕ зӕгъа, мӕм байхъусӕд. Иунӕг ныхас дӕр дам хъӕрӕй никуы загъта. Никуы дам никӕуыл хъӕр скодта. Мӕ дам афтӕ рахызтис, мӕ дам афтӕ тынг сабырӕй бамбарын кодта алкӕмӕн дӕр цы хъӕуы аразын. Йӕ ныййарджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ кӕй фӕцудыдтой, уый тыххӕй хӕдзары уӕз иуылдӕр ӕрынцад сӕ кӕстӕр хъӕбул Васяйы уӕхсчытыл, ӕмӕ йӕ бахъуыдис Мӕскуыйы йӕ ахуыр ныууадзын. Уым ахуыр кодтон, нӕ фӕлӕ мӕ мад дӕр сдарид уыдис, дӕр мӕ зӕрдыл худтис. Мӕ бынаты нӕ дӕн. Мӕсты ардӕм ӕрцыдтӕн, мӕ как раз уыди сентябрь, мӕ объявлениетӕ федтон, уыди сетты горӕты мӕ, афтӕ Азаревич Анатолий Михайлович йед уыди Ленинградӕй уыди мӕ нӕ театры сӕйраг режиссерӕй куыста. Мӕ уый сфӕнд кодта, цӕмӕй курс сарӕзтаид. Мӕнӕ йын ӕмбырд кӕнӕм театральный иннӕ курсмӕ, мӕнӕ ничи ӕртымбыл вӕййы, уӕд йӕ сӕр ӕмбырд сты, нӕ мӕ афтӕ театры кӕлты бахста сидӕр ноги. Мӕ сӕ хъуыди 15 адӕймагӕй, 15 студент сӕ хъуыди, мӕ уыдыстӕм, афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд йӕ стӕй нифӕстӕ Назаревич Анатолий Михайлович афтӕ 280 адӕймаг. Мӕ сызда афтӕ фыццаг фыццаг тур, дыккаг тур, афтӕ дзы уыдис мӕ фыццаг туртӕ, дыккаг тур тохыстӕм мӕ. Ӕртыккаг тур уыдис алкӕмӕй дӕр уымӕн ӕрныр радтой афтӕ скъуыддзӕгтӕ, пьесӕтӕй. Ӕртӕ тбилисаг лӕппуимӕ ӕрхаудтон. Мӕнӕн ӕддӕвди, ну, алкӕмӕн йӕхи роль уыди. Мӕ уыдон ахъаздзыстӕм имӕ мӕн стӕй чи нӕм кодта, иста экзамен, афтӕ ӕндон фӕивут ролтӕ. Мӕ дыууӕ ролы ахъаз, мӕ дам, ды та иу ролы ахъаз. Мӕн ныхас кӕнын мӕнӕн, это хорз уыдис. Мӕ ӕнӕ ныхӕсты дӕр бахъуыды кодтон, ӕз уымӕ уыцы лӕппуйӕн. Мӕ фӕивтон мӕ уый тарохъоз, афтӕ, уый мӕ мӕ ролы ахъаздис, мӕ стауи ролы ахъаздтӕн, афтӕ. Мӕ загътой, сӕрибар стут, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕрмӕст и хъуыддагӕй дӕн лӕмӕгъ. Зорын нӕ зонын, абон дӕр нӕ йӕ зыдтон. Мӕ мын афтӕ исты дам азар. Хӕрын хъуыды кодтон, хӕрын созорын, зорын нӕ зонын, ну мӕ афтӕ йын музыка дзӕххуты нӕ фӕлӕ ну зорын куыддӕр мӕ бон нӕ афтӕ, ну мӕ бон афтӕ нӕ. Нӕ мын сагъин лӕгмӕ росӕгъ никуы. Мӕ афтӕ зӕн катюша зорзӕ, уый мӕ цус афтӕ вохстӕр, ну зӕн чи зон уый хуыздӕр азор. Нӕ дам хорз азор дам ӕмӕ. Én az often kaltozza, nem muzika, zorz nem ezen. Vagy csizón, iskut azorom már. Fortepiano spotti сылгоймагмӕ, катюшаны цагътамӕ, ныззарыдтӕн ӕз. Куыд азарыдтӕн, цы азарыдтӕн абон дӕр хъуыды кӕнын. Никуыдӕр. Не бахъуыды кодтон, куыд азарыдтӕн, уый. Азарыдтӕн, ӕви зонын, кӕрон ме азарыдтӕн, фӕлӕ афтӕ мӕ хид мӕ къӕхты бын акалдис, махызтӕн. О, бузныг, дам, свободӕмӕ, рахызтӕн мӕ. Рахызтӕн мӕ, стӕй мын зӕгъын, куыд азарыдтӕ, зӕгъын, не хъуыды кӕны, зӕгъын, исты ма мын зӕгъут, лӕппуты бафарстон. Дзӕбӕх дам азарыдтӕ, хорз дам азарыдтӕ. Сфӕлдыстадон бӕрзонд асинтыл хызт азӕй-азмӕ Вася. Хъазыд къаннӕг ролты, йӕхи арӕхстджын ӕвдыста йӕ саразгӕ фӕлгӕндзты. Вася зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй сценӕйыл алыгъуызон ролтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, ӕхцондзинад ӕрхӕсса сценӕмӕкӕсджытӕн ӕмӕ йын уыдон та фӕлӕггад кӕнынц къухӕмдзӕгъдӕй. Фыццаг ахъазыдтӕн Азазели сӕвӕрдта Макбет. Шекспиры Леди Макбетмӕ Ау лӕгмары рул радтой уымӕ. Ау фыццаг мӕ фыццаг рул ӕви уыдис уыди стадиккӕгӕм уыдис ӕнхъӕлдӕн. Мӕнӕуи тынг дзӕбӕх рауади спектакль, тынг хорз спектакль рауади. Мӕ уыцы аз уыдис Гуырдзыстоны уыдис ӕддӕйы уыди афтӕ Шекспировский фестивалтӕй уыди. Мӕ уыди республиканский уыди Гуырдзыстоны, мӕ устӕй всесоюзный тавди дӕр кӕмдӕр горӕты, всесоюзный тавди Ереваны. Ӕмӕ хъазыдыстӕм мӕ Гуырдзыстоны уыди фестивал, мӕ уыди Телавы. Мӕ Телавӕн тынг хорз театр, стыр театр, районы центр, фӕлӕ мӕ мах театрӕн уже стырдӕр бӕхтеатр. Мӕ уым ахъазыдыстӕм ацы спектаклмӕ Гуырдзы сӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдысты мӕ ахӕм стыр спектакль ласысты ирӕттӕ. Мӕ куы ахъаздыстӕм, мӕ изӕры банкет ис афтӕ нӕ ӕмӕ жюри хистӕр чи уыди, уый афтӕ. Фынгӕй сыстадыстӕм, мӕ афтӕ хицӕнӕй лӕудыстӕм. Мӕ Озаревичмӕ фӕдзырдта, ну, афтӕ мӕ дыууӕ ныхӕстӕ кодтой, мах дӕр сӕм цъус хӕстӕг лӕудыстӕм, сӕ фехъуыстам, ныхӕстӕ мӕхи сӕ фехъуыстон. Ӕн афтӕ. Ве спектакль, дам, тынг хорз у. Фӕлӕ, дам, афтӕ не нхъӕлыстут, мӕ, дам, фыццаг бынат ратдзыстӕм. Уӕд, дам, стӕй Марджанишвили театр скомӕфа, мӕнӕ Руставели театр скомӕфа. Сымахӕн дам, нӕ уидомӕ мӕн бӕлгӕ кӕн. Всесоюзный фестивалмӕ комастайд фыццаг бынат чи бацахста, иннӕ дыккаг бынат чи бацахста. Мах нӕмӕнгӕ комастаиккам. А там дӕр ссарыстой. Рӕстӕгыл нӕм не рбарвыстой, пригласили. Тугӕйдзаг чындзӕхсӕв. Гаглойты Валодяйы Эсау мӕ фыццаг сӕвӕрдта Хуыгаты Геор мӕ дзы схъазыдтӕн Гӕбылайы роль. Мӕ ӕн афтӕ уӕдмӕ дӕр куы нӕ хъазыдтӕ ролтӕ, фӕлӕ уымӕй тынгдӕр мӕм дзы мӕ цардмӕ никӕцы бахъуыд. Мӕ афтӕ тынг ӕввахс айстон. Тынг ӕввахс афтӕ айстон нӕ Хъӕцмӕзты Фатимӕ уыди мӕ усы ролы хъазыдис нӕ. Мӕм афтӕ кастис ма, мӕн тынг хӕстӕг адӕймаг ссис нӕ ӕмӕ йӕм афтӕ иу исты куыд иуӕд-иу ӕввахс кӕны, ӕввахс кодтон, раст куыд ӕфисӕрдтӕ. Мӕ уый фӕстӕ мын дис бирӕ ротӕ каст ӕмӕ тынг мӕ бахъарыд, тынг мӕ мӕнӕ Тамерлан сывӕрдта Амыран. Мӕ уым сӕйраг блокхостӕн бисӕ. Мӕ уый дӕр мӕм афтӕ, ну, афтӕ ӕввахс сӕ айстон нӕма. Хостар мӕм хостар тынг рагмӕ хицӕнтӕн куы хъуыстӕн, мӕй афтӕ мӕхимӕ тынг рагмӕ ӕрцыдтӕн. Мӕ дын зӕгъдзынӕн тынг мӕнӕ афтӕ курдиатджын куы фӕзӕгъын бацахӕм актертӕ уыдис, кӕй ӕрбаййӕфтон зӕронд поколенийтӕ, уыдон дӕр уыдысты мӕнӕ Цхуырбаты Барис, Таугазты Гаврил, Тоджиты уыдон дӕр мӕн афтӕ тынг, фӕлӕ ӕн афтӕ уыдонӕй афтӕ зӕгъон мӕ абон уыдонӕй къаддӕр актертӕ нӕ зӕгъин. Абон дӕр тынг тыхджын актертӕ. Вася йӕ цардӕмбал Гулоимӕ цӕрынц хъӕрмудӕй, хъомыл кӕнынц хорз кӕстӕртӕ. Ис нын ӕртӕ лӕппуйы, ӕртӕ хъӕбулы хъӕбул дӕр ма мын ис ерын мӕнӕ мӕн дыууӕ гыццыл чызгмӕ иу лӕппу ис. Ам дыууӕ лӕппуйӕ мын ам сты, ам кусынц. Иу дзы мӕнӕ дыккаг дыккӕгӕм скъола ахуыргӕнӕгӕй кусы, иннӕ та мӕнӕ мидхъуыддӕгты кусы. Хистӕр та мын Зазыхъӕуы, уый та ӕфсӕддон службӕ кӕны.